se esfuerzan por controlar un avión de fuselaje ancho de 100 toneladas. El avión se incendia, el ala se consumirá si no aterrizan pronto, se estrellarán y morirán. ¡Cuidado! Suelo. Van muy rápido. Van tan rápido que quizás no aterricen en la pista. Nadie lo había logrado con éxito anteriormente. Ataque sobre Bagdad. Para noviembre de 2003, la coalición liderada por Estados Unidos lleva al mando de Irak 6 meses. El ejército iraquí está derrotado y no se sabe el paradero del presidente derrocado Saddam Hussein.